Enfin, da ez lavaret. Met da poent-se e oa daou hag a laboure hardi, hag ouzhoc'h bremañ adarre da poent-mañ goañ pa c'hengav ar grip ha me la dezhañ ar re deus labour. Enfin, ni, ni, ni gav deomp deus ket labour eo dezhañ pezh a c'hounezont sur. Hag ar re hounnezh ma ket arc'hant na niremp ket kalz. Bremañ eo atav poent ar grip kea. Oh, en em glevet a rean ivez. Sañset eo lakaet o unan a gav diaes abalamour en deus ar c'hliant bremañ hag a ya alies d'e gaout hag a zo aet da gaout da di ar medisin all hag an dra-mañ an dra-mañ. Oh, me a re en em gleve, en em gleve mat o-daou, me lâr deoc'h. Met poent ar grip bremañ on en gavet D'en em welet o-daou, oh, klañv o-daou dija, enfin, n'on ket klañv en o spered, met klañv an dall, pa, penaos a rez-te, dis donc, pa vez kemmesk e dud, ha a-wechoù bremañ ec'h echuomp an dervezh da nav eur noz, ha merd, fin bet eo d'en em ziwiskañ, pa oazet evel bremañ gant grip e lakaont ur bern dilhad c'hoazh ouzhpenn, fin bet eo. Oh, la egile, me 'm eus ket jati an da bremañ ken, me 'm eus komprenet pell zo, me 'm eus lakaet er pechañ paper e-barzh ar sal-d'atant, a zo lakaet warnan, ma plij, tennit ho tilhad, en em ziwiskit amañ, hag e mod-se e reoc'h diloc'h. Ha me echio a soñjen a echio abretoc'h va dervezh. Setu an taol hanternoz 'moa lakaet ar paper-se 'ba ar sal-d'atant kea. Gav e chom mar eno. Da nav eur nemet kard, rak da nav eur tigor en doa ket c'hoant chom re da hedal ivez. Pan doa gwelet ar paper, oh, ma, ma deo mod-se neuze koulz din, koulz din ober ivez kea. Setu tennet tout gantan betek e vragez bihan ivez kwa. An aen da dalc'het meus da guzhet e beadra kwa. An all edo morse noazh ran, oh, e, tommet oa zal, setu un doa ket riv 'ta. Bon, edo morse hedal ket azezet eno, paperioù yoa met ne grede ket memes lenn anezho rak oh, muioc'h aon en doa ba stusoù setu Melisin, oh là là. Hag hag tout klevet an nor adarre ar c'hloc'h e sini, oh la chama, gant, gant ma n'eo ket vaouez a deio bremañ ya. Ma nann, er gwaz all oa emañ oa Louis. Oh, Louis an spontet pengadig. Gwelet chom ar noazh. Ah, ba, la chom madame, he gwelet rez, ah, ma paper. Ma, ma, penaos me lo bagisto-me ivez. Oh, oh, ya, marteze, sañset. Mechañs, mechañs n'eo ket re lous va c'halson. Emañ, emañ da miañjaat, emañ da galson hir. Ha bremañ edon eno 'tav o-daou kea. Ma. Oh, allez, a-greiz-tout, ar c'hloc'h adarre. Hag, oh là là, an eil egile, gant ma deiz ket baouez ha yañ. Ma nann, n'eo ket a vaouez oa en taol-mañ. En taol-mañ oa an aotrou person. Ma hag an aotrou person en eren gaou gwell a remark eo va sin a groaz eus tu. Oh, va Doue, dabet eo dabet eo an pilañ eo gwell en da. Ma Ha bremañ pa chomet eno strafuilhet holl, en doa gwelet paper ivez kea. Ma petra 'reoc'h aotrou person nemet ur bagis tomm-ni ivez. Setu ar person ivez tennet tout da, emañ doa bragez bihan memes-tra. Ya, met bremañ an tri aotrou ya eno kea. Bremañ nav eur hanter dija, Melisin eben a deue. Ba, kredabl da bet labour dont war ar maez da welet unan bennak eo klañv evit ar re-mañ. Hag a-benn ar fin, Chamar neuze a lâret ar all. Me, me zo soñjal Marteze, marteze me n'oa ket aet d'en em ziwiskañ, me zo deuet abalamour 'm eus en esket e penn va biz bihan. Mat eo, Louis, me, me n'eo ket aet d'in hirañ, me a bet dec'h dija, me ar milisenn a c'houlenn a reas sinañ war ar vailhenn. Ha na ma baoa-tout war an aotrou person, da me n'eo emañ bet ivez, me zo deuet e diner an iliz.